Bes, mata ka pa? Um, Iapot ko lang kuta kung may pag-asa pa man kami magkabalikan kan ex ko. Saburay na ina yung ngapot mo yan. Ituro mo daw yan. Utang abala. Bumaba ka at may sasabihin ako sa'yo mo. Dali, lumuhod ka. Si jowa ko yan. Pero may kaibanan ng iba. Tapos, babe pa ang apudan. Kung di rin tayo sa huli. Bes, maka-move on daw ko. Iyo, bes. Sure. Makaka-move on ka man kayan. Mga pirang aldaw man daw yan. 3-month rule. May proseso. Iyo. At tap. Ara mo gusto ko man daw ko ta magturog ng tultul. Itong mayong abala. Winalatan ta ka na ninarak sa luwas. Uya ka na naman sa kwarto. Ano na naman ang kaipuan mo? Bes, makikibalikan da siya. Iyo. Makikibalikan talaga siya sa imo. Mumong ka talaga. Anong oras na, bes? 4:30 ni maaga ho na, bes. Sala na marian simbag mo. Oras na para impake mo ang gamit mo. Tasaga iintrigata ka na kiina mong animal ka. Danguga, kung ikabinihan ka sa imong bata, dahi ka problema. Hiling ka muna sa wala. Hiling ka sa to, baba, saka sa taas. Mayo na palang talagang may gusto sa imo.